Praise and worship na makaihna munah, na music tumna munah na lawhcin nop leh, lawhcinna pen pulpit om lo-in ah, lawhcinna pen nisim a na nuntakna om ahi ve. Worship makai ding khawng pen mi tawh na kilem mel kei leh na makaih hang kuaman hong zui lo pah mah lam e. Music tum khawng zong na nuak hat piana leh nuam lo thei e. Kaih kaih kul, zol zol kul cih khawng, sap sap kul khawng ah na om piana leh pen nang tawh worship makaih pen a music ging bek in ah, ai hang kha nasepna taktak pen om thei lo ahi ve. Tua ciang siang gen mahmah hi leng, music tumna, worship makaihna khawng ah maw, lawhcinna i ngah nop a leh kikhop loh kikal a mi tawh i kizopna khawng pen na thupi mahmah ahi ve. Gentehna in kei bang tuni nungak khat khawng tawh na vakvak kik ding in ah, hia Premier League khawng ah vei le khut, vei le tak khut khawng na kilen hialhial ding in ah, ngai aw nang tawh om neng te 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 ci khawng vakvak mawk leng tuni ka thugen ngai ding hi zahzah nung pai uh dia. Ngaihtak sa lo ding hi ve uh teh. Siang gen mahmah leng pulpit tung lawhcinna om lo. Lawhcinna i cih man a pualam ah i gamtatna hi zaw ahi ve. Man i sa hiam? Man i sa hiam? Tua tak ciang praise worship makai cih khawng le music tum i cih khawng pen a tha kipauh kei vang lak leng maw guai. Siang gen mahmah leng worship makaite la taih lua kisa, kha misa kikhen loin a nuaksa a kiahsaksa khawng a kikhen in zingciang khawng a ki-en mel lo khawng a la kimakai khawng le worship kimakai khawng om thei lua ahi ve. Tuni in ah worship a tun nak leh zani a na kicihnate uh mangngilh phot ding. Halleluiah. Music tumte in tuni in ka music tumna pen ka Pasian nasep theihna lian pen hi. Worship makaite in tuni in ka worship makaihna pen ken in Pasian na ka sep theihna lian pen hi ci dingin na hehna na lungtopna khempeuh baikhia dingin ah suakta taka a kilem mahmah dan a Topa maipha zong phot ding hi se ahi ve. Halleluiah. Ei bel a zani a heh khin tai cia nuak beubau sa, puam beubau sa khawng a pulpit tung kah to in a bass khawng tumin tun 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 tun. Lu khawng pei vatvat thei ve ka gentehna hi, gentehna hi, gentehna hi. Gen nopna bang hiam cih leh mihing i manin i deih dan zia, i lunggulh dan zia kibang lo thei. Ahi hang tuate khempeuh pen praise and worship sungah i hehna, i thangpaihna, i kitelkhialhnate khempeuh pua nawn lo ding. Halleluiah. Hih pa mawng, zani hong cih vial tuni ken zong vik ning ei ci dingin ah ama aw khawng a kiza lo ding khawng dam khawng dung dung sil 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 sil. Nawngkaisak gawp cihte khawng tawh kisual sese lo dingin. Halleluiah. Ka nung zin vua le music tum i cih zong pen ei ut teng tum mang ding hi lo a, la makaite nopsak banga tum siamna pen siamna lian pen hi. Ei ut teng khawng i lawm ngaih nung kikhawm ahih tak ciang a lit khawng ting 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 tiu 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 tiu. Nang thangahna tuampi tawh tum gawp ding hi loin worship makai nu makai pa i nopsak theih ding a na tum hiathiatna khawng pen siamna lian pen ahi ve. Amen ci lel sin vua. Khut beng pongpong sin vua. Halleluiah. Tua tungah i music tumten worship makaite kong et tak ciang hong pakta mahmah ka hi ve. Na vekpi uh a kituai ngi mahmah leute kilawm ahi ve. A thu a ka genna hi. Mailamah a kituai ngi semsem ding Topa'n vang pia ta hen. Guai tua